Ikiortissarsioraangatta politiinut sianertarpugut. Takorloorsiuk inuuneq politeeqanngitsoq. Politiimi tassaapput inatsisinik atortitsisussat. Amerlasuujusugut aamma politiinik takugaangatta qularnanngitsumik pissuseqarnerulertarpugut assersuutigalugu biilerutta immaqa kigaallannerusarluta. Ullumikkut pulaartorisassarput tassaavoq Kalaallit Nunaanni politiivisa pisortaat Bjørn Bay. Til alle vores danske seere vil jeg gerne sige, om 2 minutter, der starter den originale interview i KNR2. Så om 2 minutter, der kan du se den danske udgave af den her interview. Isiginnaarluarisi. Bjørn Bay, Hillerødimi inunngorputit, 55-inik ukioqarlutit, Kalaallit Nunaannilu politiini ukiuni 15-init amerlanerusunit pisortaanerullutit. Angajoqqaatit qallunaajupput, meeraallutilli Kalaallit Nunaannut attuumassuteqarputit. Siullermik apererusuppakkit, kinaana taanna Bjørn? Det er et meget bredt spørgsmål. Kinaanera pillugu aperivarma, apeqqut imartoorujussuaq. Inuuvunga imminut nittarsaattuunngitsoq, nipaatsumillu inuullunga. Pingaartitaraara ulluinnarni inuunera, suliffinilu inuunerma immikkoortinnissaa. Sulinngikkaangama suliffiga qimattarpara, tassa Bjørniusarpunga politiit pisortaananga, caféniittarlunga, pinialuttarlunga, taamatullu qanigisakka aapparaluunniit peqatigisarlugit. På café eller er på jagt med nogle gode venner eller med min kæreste. Ilaquttatsimmi qanoq oqaluttuassartaqarpat? Jeg bor sammen med min kæreste, Rasmus. Aappara Rasmus inooqatigaara, ilaquttakka tassa nukara ilaquttanilu kiisalu anaanaga Danmarkimi najugaqarput. En lillebror og en svigerinde og en nevø og en niece, og så har jeg min mor, der bor i Nykøbing Falster. Ukiut 50-it matuma siorna tallimanik ukioqarlutit ilaqutariiullusi Qaqortumut nuuppusi. Ukiut 50-it matuma siorna tallimanik ukioqarlutit ilaqutariiullusi Qaqortumut nuuppusi. Tamanna qanoq eqqaamaviuk? Kastrupimit Kangerlussuarmut timmisartornerput eqqaamalluarpara, pissutigalugu aatsaat siullerpaamik timmisartorama, aamma eqqaamaqaara timmisartumik minnerusumik Kangerlussuarmiit Narsarsualiarnerput, Narsarsuarmiillu helikopterimik Qaqortuliarnerput, taanna immikkuullarissutut eqqaamavara. Angalanerput inuuninni uannut isumaqaqaaq taamaalillungalu puiguikkiunnikuullugu, unali Qaqortumut apuunnerput eqqaamasaqarfiginngilara. Eqqaamavara 1975 naalersoq nuuttugut, tassa 1976-ingulersoq. Tassa taamani aputeqartorujussuuvoq, taamaammat uannut Sjællandip avannaaneersumut tikitaq assorsuaq alutornarnikuuvoq. Kalaallit Nunaannut peqqaarnitsinni puigunngisaannagara tassaavoq nukara angajoqqaakkalu kælkertarnerput ujakkaartarnerpullu. De første måneder i Qaqortoq, for mig, der var det især sneen. Kælke i fjeldet, gå ud på langrend med mine forældre og min lillebror. Det er noget af det, som er mine første minder fra Grønland. Tallimanik ukioqarlutit Kalaallit Nunaannut pivutit. Tamanna uummatinnut qanoq ikkuppa? Kalaallit Nunaat ilaqutariinnitsinni initoorujussuujuaannarnikuuvoq. Ataatanniit aataqqeera Prammimi aamma Ryderip Issittumi paasisissarsiornerinut peqataanikuuvoq. Taakku Tunup avannaarsuaanni kiisalu Canadap avannaarsuani pisimallutik. Ilisimasassarsiornerit 1800 naalersoq pisimapput, taamaammat ataatama Kalaallit Nunaannut soqutiginninnera tassanngaanneersimassaaq. Ataataga 18-inik ukioqarluni sakkutuunngorniannginnermini politiinilu sulilinnginnermini KGH-mi Uummannami ukioq ataaseq sulinikuuvoq. Tassa 1974-imi maani Nuummi aasaanerani politiini sulivoq. Qaammatialuunnilu Nuummeereerami aalajangerpoq, tassa Kalaallit Nunaanni najugaqarusulluni. Danmarkimut uterami anaanagalu isumaqatigiipput tamarmiulluta nuussasugut. Uagut nukaralu annerusumik oqaasissaqarunanngilagut mikeqigatta, kisianni Qaqortumut nuuppugut. Qaqortumut nuunnerput ima oqaluttuassartaqarpoq. Ataatama atorfik siulleq neqeroorfigineqarnermini atorfik atorfigilerpaa. Ilaqutaqanngilagut taamaammat sumiluunniit najugaqarsinnaalluta. Min Taamani Qaqortumut nuukkatta uummatinnut attuisoq ulloq mannalu tikillugu uummatinni pingaaruteqaqisoq tassaavoq pinngortitaq. Kalaallit Nunaat uannut isumaqartorujussuuvoq, tassami pinngortitaq uannut pingaaruteqaqimmat. Inersimasunngorama-li paasivara pinngortitaq kisimi attuinngitsoq, aammali inui kulturilu uannut isumaqartorujussuupput. Tallimanik ukioqarluni aalisariartarnerput oqarsinnaavunga uummatinnut inissinnikuusoq. Eqqaamavarami aalisakkani pisara tassa pernartaara siulleq tassaasoq uugaq. Uukkap pisareqqaarnerani assiuteqarpunga, taassuma kingorna aalisakkanik allanik pisaqartalerpunga. Allinerugamalu ataatama aqisserniarnermik appanniarnermillu ilinniartinnikuuaanga. Taamaammat pinngortitaq taannaavoq inuuninni initoorujussuaq. Utrolig stor pris på. Men det første, der gik i blodet på mig, det var den grønlandske natur. Det som helt lille at få lov til at komme med ud og fiske. Jeg tror, min første fisk som 5-årig, det var en uvak. Men det var, den dag i dag, tror jeg, har jeg stadigvæk billedet af mig og den her fisk. Og så ligesom fortsætte med torsk og fjeldørred og så videre og så videre, ikke? Og begynde, da jeg blev gammel nok til det, min far lærte mig at gå på rybejagt, skyde abba på fjorden. Så det har altid været naturen, der har fyldt rigtig, rigtig meget. Sooq taamak innittutigiva? I bund og grund er det jo nok, fordi jeg bliver Ilimagaara angajoqqaannut pinngortitaq aamma pingaartorujussuummat uannut aamma ingerlaqqittoq. Uannulli nipaassuseq eqqissisimanerlu pingaartuaannarnikuuvoq, soorlu kisimiillunga pinngortitamiinneq nuannarisorujussuuara, taamatullu qanigisannik aapparalu pinngortitameqatiginissaa nuannarisorujussuullugu. Una pinngortitamiikkaluarluni oqalunnani tassa nipaassuarmiinneq meeraaninniilli uannut pingaaruteqarnikooqaaq. 1975-imi nunatsinnukaqqaarpusi maannalu 55-inik ukioqarlutit. Piffissami tassani piffissaq qanoq ittoq nunatsinniippisi? Oqarnertituut tallimanik ukioqarlunga Qaqortumut pivugut, ukiut tallimat Qaqortumeereeratta angajoqqaakka aalajangerput Kalaallit Nunaanni sumiiffik allarujussuarmik misileerusullutik. Ataataga Pituffimmi politiitut qinnuteqarpoq atorfillu pillugu. Taamaammat 1980-imiit 1983-imut Pituffimmiippugut. Pituffimmiippugut tassa suli Kalaallit Nunaanniippugut, pinngortitaali tassani eqqarsaatigaara. Kulturikkulli Amerikamiut kulturiannut pivugut. Amerikamiulli kulturiannut piinnanngilagut, kisiannili Amerikamiut sakkutuuisa kulturiannut pivugut. Taamani eqqaamavara quliniit 13-inut ukioqarlunga taanna kulturi misigisara uannut assorsuaq pissanganartoq. Taamani eqqaamavara Qaqortoq kammalaatikkalu maqaasillugit, kisianni Pituffimmi inuuneriligarput nutaaq aamma pissanganarneratigut assorsuaq pikkusuppunga. Tassami misigisarpassuit allat pissanganartut misigilerparput. Pituffimmi inuunermi sakkutuut inuunerat taamaallaat misigissanngikkipput angajoqqaatta assut pingaartippaat. Angajoqqaamma pingaartittorujussuuaat sakkutooqarfiup avataani inuuneq aamma misigissagipput. Taamaammat ataatatta politiiunermini angalaleraangami soorlu Qaanaamut, Savissivimmut aamma Moriusamut, taava uanga nukaraluunniit ilaasarnikuuvugut. Tassani inuuneq nalinginnaq misigitinneqarusulluni. Taamani ataatarput arlatta angalaqatigineratigut sumiiffimmi tassani kommunefogedikkunni najugaqartarnikuuvugut. Sumiiffimmi tassani kommunefogedip meerai pinnguaqatigisarniassagatsigit. Taamaasilluta sakkutuut inooriaasiisa avataanni inuuneq ingerlatiinnarniassagatsigu. Uagut tikeraaqartarnikuuvugut, uagulli aamma Pituffimmi angerlarsimaffitsinni pulaartoqartarnikooqaagut. Kiisalu eqqaamasara malillugu Kujataaniit tikeraartoqartarnikuulluta. Der besluttede mine forældre sig så, at 1983-imi ukiut pingasut Pituffimmi najugaqareerluta angajoqqaakka aalajangerput Pituffimmiit nuussasugut. Taamani allereerama paasisinnaavara uanga pillunga Danmarkimut nuunniartut. Taamani ima allitigaanga Kalaallit Nunaanni atuarnerup ingerlanera malissagutsigu 8. klassimi atualertussaavunga. Tassa tyskisoornerit fysikkertarnerlu aallartittussaallugit. Tassa Pituffimmiiginnassagutta tamanna ajornakusuussasoq angajoqqaama takusinnaavaat. Tassami angajoqqaama takusinnaavaat immineq pillutik Pituffimmi najooqaannarsinnaanatik. Uangami ilitipajaannik Pituffik taamaallaat sisamanik inoqarpoq. Taamalu inuunissaq illersorneqarsinnaagani. Taamani angajoqqaama oqaluuseraat Pituffimmiit Kalaallit Nunaata kitaa takujataanut nuussanersugut. Eqqaamavara ataatama aamma oqaluuserigaa ukiuni arfineq-pingasuni aggersarneqariaannaalluni sulinikuugami pisariaqartillugu politiinni aalajangersimasumik nalunaaqutalimmik sulilernissi. Taamaammat 13-inik ukioqarlunga Nykøbing Falsterimut nuuppugut. Tassa ataatama aggerfianut nuulluta. Og rejse til Sydvestgrønland. Indtil min far, han meldte ud, at hvis han nu skulle være helt ærlig, så havde han behov for at, efter i 8 år at have haft det, der hedder rådighedsvagt i politiet, det er den måde, man arbejder på uden for Nuuk, så har man simpelthen vagt hjemmefra, når politistationen er lukket, så hvor han kunne blive tilkaldt på alle tider af døgnet. Han havde simpelthen behov for at prøve at komme ned og arbejde i et system med en fast vagtplan. Og derfor så blev beslutningen faktisk, at vi tog til Danmark, da jeg var 13 år, hvor vi flyttede til Nykøbing Falster, hvor min far oprindeligt som barn kommer fra. Oqaatigaat Qaanaami, Savissivimmi sumiiffinnilu allani meeraqatitit pinnguaqatigisarsimallugit, tamanna qanoq eqqaamaviuk? Pilluarnartorujussuarmik eqqaamasaqarfigaara. Oqaatigisinnaavara qujanartumik nuuttarnivut ajortumik misigisaqarfiginikuunnginnakkit. Imaluunniit kingulerlutsitsivigisimanngинnakkit. Sukkasuumik qanigilikkannik kammalaatitaartarnikuuvunga. Imannak amerlasoorpassuarnik kammalaatitaartarnikuunngilanga. Kisiannili qanitarilikkannik kammalaatitaartarnikuuvunga ikittunnguanik. Taamaammat eqqaamasarpara Qaqortumiinnitsinni Pituffimmi kingusinnerusukkullu Danmarkimut nuukkatta nuannersumik eqqaamasaqarfigaara. Meeraaninni silamiinneq atornikooqqaarput, angajoqqaama isumariuaannarnikuuaat sila ajunngippat imaluunniit sila atorsaappat taava aniissasugut. Eqqaamasarpara Pituffimmiilluta Savissivimmi Qaanaamilu meeqqat assigalugit aneertartugut. Tassa ataatama illutta silataani qullersuaq ilisarpaa. Taava ulloq naallugu aneertarnikuuvugut aatsaat qinngatsinni uluatsinniluunniit qerrussuutileraangatta isertarluta, taamaammat meeraanikuuvunga aneertorujussuulluta. Så min far, han sørgede bare for at montere en stor projektør på det hus, vi boede i, og så legede vi udenfor. Og så lærte vi bare, ligesom som alle andre børn i Nordgrønland, at hvis vi begynder at få frostbidmærker i kinderne og på næsen, så skulle vi lige ind og tøse op igen, ikke? Men ellers så var det en barndom præget af rigtig meget udendørsliv hele tiden. Oqaatsitigummi qanoq eqqaamasaqarpit? At mit engelske blev rigtig, rigtig godt. Tuluttut oqallorissorujussuunera miserratissaanngilaq, illuatungaanilu ajuusaarutigeqaara kalaallisut ilikkarsimannginnera. Utoqqatsissutissaqaqaanga kalaallisoorsinnaannginnama. Taamaakkaluartorli oqaatigisinnaavara atuarfimmi kalaallisut ilinniartinneqarsimanngilanga. Naak Kalaallit Nunaanni najugaqaleraluarlunga kalaallisut ilinniarsimanngisaannarpunga. Ulloq manna tikillugu eqqarsaatigisarpara sooq taamani Kalaallit Nunaanniilluta kalaallisut ilinniartinneqarsimannginnerput. Ukiuni arfineq-marlunni Kalaallit Nunaanni atuarninni qallunaat akisussaanerisa nalaanni kiisalu 1979-imi Namminersornerullutik Oqartussat oqartussaalereerneratigut atuartuuninni akunnermik ataatsimilluunniit kalaallisoortinneqarsimanngilanga. Taamani meeraagama kalaallisoortannginnerput ajorinngilara. Maannali inersimasunngorninni takusinnaavara uggorisarlugulu sooq sapaatip akunneranut akunnernik marlunnik sisamanik arfinilinniluunniit atuartinneqartannginnera. 1979-imi Namminersornerullutik Oqartussaaneq eqqunneqarmat angajoqqaakka nuannaarnikuupput. Kiisami imaallaat nukaralu kalaallisut atuartinneqartalissagatta. Kisianni ajoraluartumik Namminersornerullutik Oqartussaaneq eqqunneqaraluartoq kalaallisoortinneqarneq ajorpugut. Kalaallisoorsinnaanngingajappunga, taamaakkaluartoq angajoqqaakka sakkuluunik attaveqartarneri pillugu tuluttuullaqqeqaanga. Meeraalluta kammalaatigut pinnguaqatigigaangatsigit ajoraluartumik qallunaat oqaasii atorlugit aamma pinnguarneq ingerlasarnikuuvoq. Tassa imaappoq periarfissaqarnikuunngilanga kalaallisut ilinniarnissannik. Kalaallisulli ilinniarlunga aallartippunga 1999-imi uteqqikkama kammalaatikka meeqqiulermata. Taakku meerartik oqalunnermik ilinniartileramikku uanga ilinniaqataanikuuvunga. Taamaammat massakkut kalaallisut oqalukkaangama meerarpalullunga oqaluttarpunga. Tamanna qungajuutigineqartarpoq. Paasineqartarpungali qanoq oqalunnersunga. Jeg er ligesom at få et større ordforråd. Jeg er stadigvæk rigtig, rigtig dårlig til at sætte ordene sammen. Men mit ordforråd blev større i forbindelse med, at mine gode venner lærte deres børn at tale. At jeg så indimellem lidt stadigvæk den dag i dag bliver drillet af mine venner over, at jeg nogle gange, hvis jeg slår over i og prøver at tale grønlandsk, så bliver det meget sådan lidt babygrønlandsk. Men folk forstår da, hvad jeg siger. Danmarkimut uteqqinnersi qanoq eqqaamaviuk? Det står mig ret klart. Danmarkimut nuunnerput eqqaamaqaara. Tallimaannarnik ukioqarlunga Kalaallit Nunaannut nuuppugut. Taamaammat Danmarki uannut feriarfittuinnaq isiginikuuara. Allaanngilaq Mallorcamut pisartugut Danmarkimut pigaangatta. Kalaallit Nunaanniit Danmarkiliarnitsinni angajoqqaakka oqarfigaakka siunissami ilinniakkannik naammassiguma Kalaallit Nunaannut angerlarumaarlunga. Soorunami taamani angajoqqaamma annerusumik tigusimanngilaat, aamma Danmarkimut nuunnerput aliasuutiginnginnakku. Una eqqaamaqaara misigissuseq Kalaallit Nunaat qimalaaginnarpara uterfigeqqissavara. Ukiut kingulliit meeqqat atuarfianni atuarninni, ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniarninni kiisalu universitetimi ilinniarninni atuaqatigisimasamma eqqaamassaqaat Kalaallit Nunaat pillugu oqaluttuartuaannarnikka. Allaammi Kalaallit Nunaat pillugu saqqummiisarnikuuvunga. Oqartuaannarnikuuvunga Kalaallit Nunaannut uterumaarlunga, tassa angerlarumaarlunga. Aamma oqartarnikuuvunga Kalaallit Nunaannut angerlaruma politiini suliumaarlunga. Jeg talte rigtig meget om Grønland. I folkeskolen holdt jeg foredrag om Grønland, og jeg talte om, at jeg skulle tilbage til Grønland. Det tror jeg, de vil sige alle sammen. Og jeg kan også godt gætte på, at de nok også vil sige, at jeg sagde, at jeg ville tilbage og arbejde i politiet i Grønland. Oqaaseq atorpat Kalaallit Nunaannut angerlarumaarlutit. Taanna nassuiarsinnaaviuk? Fordi Grønland er mit hjem. Kalaallit Nunaat nunagaara angerlarsimaffigalugulu misigivunga kalaaliullunga, taamaammat tamanna qujamasuutigeqaara. Angajoqqaakka qallunaajupput, aakkut kalaaliunnginnama imminut kalaaliusutut taasinnaanngilanga. Taamaakkaluartoq inuunerma affaa sinnerlugu Kalaallit Nunaanni najugaqarnikuunera pissutigalugu imminut kalaallisut isigaanga. Taamaakkaluartoq aamma imminut qallunaajusutut isigaanga, misigisimanngilanga qeqqaniillunga imaluunniit affarmik qallunaajullunga affarmilluunniit kalaaliullunga. Imaassinnaasoq tusaallugu eqqumiitsoq kisianni misigaanga qallunaallungalu kalaaliullunga. Tassa 100 procentimik kalaaliuvunga 100 procentimillu qallunaajullunga. Kalaallit Nunaanni najugaqarpunga, tassa maani inuuvunga illoqarlungalu, taamaammat Kalaallit Nunaat angerlarsimaffigaara. Eqqaamavara 1999-imi inersimasunngornikuullunga Kalaallit Nunaannut uterama. Danmark eqqaagaangakku angerlarsimaffittut taaneq ajorlugu. Uannummi angerlarsimaffik tassaavoq Kalaallit Nunaat. I kom hjem, I tog tilbage til Danmark, men du kom tilbage til Grønland igen. Kan du fortælle, hvornår du kom tilbage efter 83? Jeg kom tilbage til Grønland i 99. 1999-imi uterpunga, tassanilu Nuummut nuullunga. Nuummut Nuunninnut peqqutaavoq politiini atorfininnissannut periarfissinneqarama. Taamani Nuuk aatsaat tummarpara, tassami Kujataani avannaanilu peroriartornikuugama. Nuuk uannut takornartaavoq. Ilinniarninni naammassigama ukiut pingasut Næstvedimi sulivunga. Periarfissanngormat angerlarpunga, tassalu Kalaallit Nunaannut. Hvor jeg var i en 3 år, så var muligheden der lige pludselig for at søge til Grønland. Og så jeg søgte en stilling hos Grønlands Politi her tilbage i 99, som jeg fik, og så flyttede jeg ellers hjem til Grønland. Tamanna nuunnerit qanoq eqqaamaviuk? Og det kan godt være, det lyder mærkeligt. Imaassinnaasoq tusaallugu eqqumiitsoq. Ukiut 16-it nunatsinniinneqarnanga Nuuk silagissuugaa aggustip qaammataata naanerani illoqarfik ilinniarlugu pisuttuarninni pisuttuarfimma Tikka ingerlaannaq ilisaraara. Una Kalaallit Nunaata silaannaata Tikka silaannarissuup ataani misigaanga sumiiffissanniillunga. Tikikkama aqaguani ineqarfigigallakkanni Blok 15-imi ullaakkut silammut qiviarama takuakka qipoqqaat, taamaammat misigaanga angerlarlunga. Det rigtige sted. Det bliver jo så heller ikke på nogen måde værre af, at jeg havde en vakantbolig op på Radiofjeldet, op i Blok 15. At samme morgen kunne jeg jo sidde op i Blok 15 og se pukkelhvalerne i fjorden. Og der kunne jeg så bare mærke, at det her, det var den rigtige beslutning at tage tilbage. 1995-imi Aarhusimi inatsisilerituunngorputit. Naak Danmarkimi najugaqaraluarlutit Kalaallit Nunaat qanoq eqqarsaatigisartigaajuk? Hele tiden i de der 5 år, jeg læste i Aarhus. Aarhusimi ukiuni tallimani najugaqarninni kollegiami najugaqarpunga. Atuaqatikumma aamma oqaatigissagaluarpaat kollegiaqatikummalu Kalaallit Nunaat oqaluuserisartigineriga. Ukiualuit matuma siorna kollegiaqatigisimasaralu oqaluunnitsinni eqqaavarput ukiorpassuit matuma siorna nuannariinnarlugu oqaluuserisimagipput ulloq taanna soraarninngorutta sumi atorfeqarnissarput. Ilaata oqaatigaa Skype-p napparsimmavissuani nakorsaaniullumi soraarninngornissani. Uanga oqarsimavunga soraarninngussallunga Kalaallit Nunaanni politiini pisortatut. Havde sagt, at jeg jo ville gå på pension fra politidirektørstillingen i Grønland. Ukiuni 16-ini nunarput qimaqqanerani Kalaallit Nunaat qanoq eqqarsaatigisartigaajuk? Jeg fulgte, altså, jeg gik jo ikke og tænkte på Grønland hele tiden. Det gør man ikke i den alder. Ullut tamaasa Kalaallit Nunaat eqqarsaatigisanngilara. Aammami inuunermi eqqarsaatit allamiittarput. Kalaallit Nunaat pillugu tusagassiuutitigut samminnittoqaraangat malinnaasarnikooqaanga. Aamma eqqaamaqaara erpalasorput pilersinniarneqalermat malinnaarujussuarnikuullunga. Aammami 1985-imi erpalasutta piviusunngortinneqarnissaata tungaanut oqallinneq sivisunikuummat. Taamaammat oqarsinnaavunga nutaarsiassani Kalaallit Nunaat sammineqaleraangat malinnaasarnikuullunga. Aamma ilinniarninni Kalaallit Nunaanni inatsit samminikuuakka. Tamanna ajornaatsuinnaanikuunngilaq. Danmarkimiilluni Kalaallit Nunaanni inatsisit sammissallugit kisianni tassa samminikooqaakka. Aamma eqqaamavara timmisartukkut angallannermi akinik misissuisarnikuullunga. Tassami ilinniartuuninni Kalaallit Nunaannukarusunnikuugaluarama. Akisungaarmalli akissaqannginnama tunniutiinnarnikuuvunga. Kalaallit Nunaannukarnanga 1994-imi ukioq ataaseq ilinniarninnik unillatsiarlunga qaammatini arfineq-marlunni nunarsuaq kaajallaannarpara. Ilanngullugu oqaatigisinnaavara atuagassianik Kalaallit Nunaat pillugu atuarnikooqalunga. Aamma Issittumi ilisimasassarsiornerit soqutigisarigakkit. Soorlu Knud Rasmussen, Peter Freuchen ilaalu ilanngullugit. Sirius Patruljemi susoqarsimanersoq aamma. Knud Rasmussen, Peter Freuchen og så videre. Fulgt rigtig godt med i, hvad der var af litteratur om Siriuspatruljen, og alle sådan nogle ting har jeg fulgt med i. Bjørn erfalasorput oqaluuserisareeraluarpat tassami 1985-imi erfalasortaarpugut. Ukiuni 40-ni erfalasorput atuutareerpoq. Erfalasorput ilinnut qanoq isumaqartigaa? For nogle år siden var der faktisk nogle studerende på vores politiskole, der stillede mig lidt det samme spørgsmål. Politiinngorniat apeqqutippit assinganik aperinikuuaannga tassa qallunaat kalaallillu erfalasuat uannut qanoq isumaqarnersut. Erfalasut taakku marluk kinaassuseraakka tassa kalaaliunaq qallunaajunerlu. Erfalasorput pingaarteqaara aamma nuannareqaara taanna aammammi inuiaqatigiinnut takussutissiisoq. Erfalasorput angallatinni atorpara aamma illuaqqatsinni atorparput. Kisianni aamma oqaatigisinnaavara qallunaat Dannebrogat kalaallit erfalasuattut pingaartitsigaara. Tassa inuuissiortoqaraangat Dannebrog erfalasorpullu nerrivimmiitittarpakka. Naalagaaffiup erfalasua politiini atorparput. Nuannareqaara erfalasut taakku marluk assigiinnik qalipaateqarmata. Tassa qaqortoq aappaluttorlu. Ukiualuit matuma siorna erfalatsernissamik inatsiseqaleqqammisoq inuiattut ullorsiornitsinni tassa juunip 21-ani Danmarkimiit assinik arlalinnik nassitsinikuuvunga. Politeeqarfinni Christiansborgimi qimuttuitsoqarfinnilu erfalasorput amuneqarsimasut assit takugakkit attortippunga. Naak ulluinnarni erfalasunik eqqarsarneq ajoraluarlunga. Kisianni erfalatsertarneq ataqqeqaara nuannareqalugulu. Så man i Danmark flager med det grønlandske flag på vores nationaldag. Og ja, den første flagdag for nogle år siden, der fik jeg en del billeder tilsendt fra venner i Danmark og fra kolleger i Danmark med flaget på top foran primært politistationer, men også foran på Christiansborg og på et par jernbanestationer og sådan nogle ting. Og jeg kunne simpelthen mærke, at jeg blev rørt over, at man i Danmark satte flaget på den måde. Så der, altså, uden at jeg egentlig, jeg er ikke typen, der går sådan og tænker over flaget til daglig og sådan noget, men på en eller anden måde er der noget symbolik i flaget, som jeg rigtig, rigtig godt kan lide. 1999-imi Kalaallit Nunaanukarputit, tassa ukiut 16-it kingulliit nunarput qimanngivillugu najugaqarputit. Tassa inuunerpit affaa sinnerlugu Kalaallit Nunaanni najugaqarputit. Ilaquttatit tamanna pillugu qanoq oqartarpat? Min far lever ikke længere, men Ataataga toqunikuuvoq, anaanaga suli uumavoq. Anaanaga oqaluuttarpara ima paasinikuuara angajoqqaamma 1970-ikkut aallartisimanerani aalajangernerat, tassa Kalaallit Nunaannut nuussallutik aalajangernerat uannut qanoq sunniuteqartigisimasoq assut nuannarigaat. Ilimagilluinnarpara angajoqqaakka, angajoqqaat nunarsuaq tamakkerlugu angajoqqaattulli misigisimasut, tassa meeqqat nuannaarpata taava angajoqqaat aamma nuannaassasut. Kisianni nassuerutigissavara ataatama piartornerani misigisimagama assut ungasillunga, tassa Kalaallit Nunaanniit Danmarkimut assut ungasillunga. Aamma massakkut anaanama utoqqalinerani malugisinnaavara assut ungasillugu. Tassami orneriaannaanngilara. Kisianni aamma inuppassuit ungasillutik tassa tikeriaannaagatik inuupput. Assigiinnarpaa Upernavimmi najugaqaraanni Nanortalimmilu ilaqutaqarluni. Taava aamma ungasinneq misigineqassaaq. Tamanna sumiluunniit misigisassaavoq. Kalaallit Nunaanni imaluunniit Danmarkimi aamma nunarsuarmioqatitta tamanna misigisarpaat. Soorunami ilaquttakka maqaasisarpakka, kisianni anaanaga nukara nukkamalu ilaqutaasa oqarfiginngisaannarpaanga: Nå, Kalaallit Nunaanniinnerit naammalinngila? Naamik, ilaquttama nalunngilaat qanoq Kalaallit Nunaanni pilluartigisunga, qanorlu maani nunaqarnera nuannaritigineriga, taamaammat oqaasertalinngisaannarpaat. Det tror jeg, jeg tror aldrig, de vil bede mig om det. Men dermed ikke sagt, at vi kan sagtens tale om, at det nogle gange er en udfordring, at jeg er langt væk. Altså, i den periode, hvor min far var syg, var det jo min lillebror og hans familie, der ofte var dem, der måtte tage, kan man sige, den meste af kontakten. Det må jeg erkende. Misigisimavit inuiaqatigiinnit ataqqineqarnerullutit ukiorpassuarni Kalaallit Nunaanni najugaqarnerit peqqutaalluni? Jeg ved ikke, om jeg føler mig mere respekteret. Oqarsinnaanngilanga ataqqineqarnerullunga, kisianni oqarsinnaavunga paasineqartutut misigisarpunga. Una illuttut pivoq, misigisarpunga allatut tusarnaarneqartarlunga. Tassami aatsaat Kalaallit Nunaannut pisuuguma allatut aamma paasineqassagaluarama. Oqaluusereerikkatsitut kalaallisut oqalussinnaanngilanga kisianni piorsarsimassutsikkut paasinnissinnaaqaanga. Oqarsinnaavunga qallunaat savalimmiormiut kalaallillu piorsarsimassutsikkut inooriaasiannik paasinnillunga ataqqinnittuugama. Tassa uanga pingaartitaraara kulturit akornanni ikiuunnissara. Tassa brobygger. At jeg på en eller anden måde prøver at tage højde for alle kulturerne. Også nogle gange lidt være brobygger mellem kulturerne. Politiit Kalaallit Nunaanni pisortaaneraatit. Kalaallit Nunaanni najugaqarninni allanngortoqarnikuua? Er der kommet nogle ændringer i de der mange år, du har boet i Grønland? Ja, det er der. Aap, meeraaninniit maannamut pitsaasumik nikeriartoqarnikuuvoq. Uani eqqarsaatigaara sutigut tamatigut. Uanga inersimasuuninni tassa 1999-imiit politiit sulineranni pisut eqqarsaatigissagaanni oqaatigisinnaavara pitsaasumik nikeriartoqarsimammat. Aamma nassuerutigissavara nikeriartorneq kigaappallaamik ingerlammat. Socialimik inissisimaneq eqqarsaatigissagaanni suleqatimma politiit ullaamiit unnummut naapittagaat meeqqanut tunngasut pitsaanngitsumik inissisimapput. Neriuutigigaluaqaara pitsaasumut sukkasuumik taanna ingerlasinnaasoq. Ajoraluartumilli kigaappallaamik ilorraap tungaanut ingerlavoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani pitsanngoriaatsit takuneqarsinnaanngillat. Kisiannili pitsanngoriaatsit ukiunut tallimanut sanilliutissagutsigu, taava aatsaat pitsanngoriaatsit takuneqarsinnaapput. Aap, taamaammat nikeriarnerit pitsaasut takusinnaavakka. Kisiannili aamma nunatut ataatsimoorluta kivitassaqarpugut. At det går den rigtige vej. Så sige, jo, jeg har oplevet en udvikling, den har været positiv, men jeg oplever også nogle områder, hvor jeg synes, vi som samlet samfund slet ikke gør det, vi burde gøre. Og hvor jeg vil mene, at vi, hvis vi ellers satte os ned og lavede en målrettet indsats, faktisk ville kunne gøre en forskel hurtigere, end der sker nu. Taava susariaqaraluarpugut. Jeg synes umiddelbart, at vi Ajornartorsiutivut nipituumik oqaluuserilertariaqarpagut. Misigisimavunga socialimik pitsaanngitsumik inissisimaneq nipituumik oqaluuserinngikkipput. Taamatullu meeqqanik sumiginnaaneq nipituumik oqaluuserinngilarput. Imigassamik ajornartorsiuteqarneq aamma nipituumik oqaluuserinngilarput. Naak oqaluuserilertuugutsigit nunatut ajornartorsiutigut tamanna qaangeriartulersinnaagipput. Ukiut qulit ingerlaneranni meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisarneq oqaluuserileriartorparput. Qujanartumilli suliniuteqartoqarneratigut nipituumik oqaluuserisinnaajartornerani ikiorserneqartartut amerliartorput. Naak ajornartorsiutip isaasalerlugu qulaa kisianni eqqartorneqaraluartoq isumaqarpunga iluatsilluartoq. Ajornartorsiutit allat soorlu socialimik ajornartorsiutit, imigassamik ajornartorsiutit massakkumiit annertunerujussuarmik oqaluuserilissagipput neriuutigaara. Så der er nogen, der kan få noget hjælp. Og det har vi faktisk som samfund lykkedes os at turde tale om det her. Og jeg kunne godt tænke mig den samme debat om sociale udfordringer, alkoholproblemer, i langt, langt højere grad, end vi gør i dag. Nunarput isorartuvoq, nunaqarfiit 60-it missaanniipput illoqarfiillu 18-iullutik. Immitsinnut annerusumik minnerusumillu ilisimasaqaqatigiippugut. Suleqatitit ulluinnarni sulinerminni ilisimasaminnik, ikinngutiminnik allaallu ilaqutaminnik sulinerminni naapitaqartarsimassapput. Tamanna pisortatut qanoq kivittarpiuk? At jeg anerkender, at det her, det er ikke nemt. Siullerpaatut nassuerutigissavara tamanna kivissallugu imaannaanngimmat. Ilumoorputit allaat Nuummi 20.000-inik inulimmi sulinitsinni naapitaqartuaannarpugut nalunngisatsinnik. Taamaammat takorloorneqarsinnaavoq Nuup avataani aamma politiiusut ulluinnarni sulinerminni nalunngisaminnik aamma sulinerminnut atatillugu naapitsisarneri. Taamaammat sumiiffinni aamma mikisumiikkaanni sulinngikkaluarluni qarasakkut eqqissisimaarnissaq taakkununnga ajornarsinnaasarpoq. Tassami sulinngikkaluarlutik suli politiitut isigineqartarput. Taamaammat arlaannik pisoqartillugu inuiaqatigiit naatsorsuutigisarpaat una politeeq arlaannik iliuuseqassasoq. Tamatta assigiippugut. Uummannami inuusuttoq politiiuppat uangaluunniit arfininngornermi ullaakkut ullaakkorsiutisiniarneruppat. Tassa naatsorsuutigineqartuaannarpugut naak ajortoqanngikkaluartoq. Tamanna politiiulluni unamminarsinnaasarpoq. Taamaammat politiini qullersani atorfeqartuusugut tamanna eqqumaffigaarput. Eqqumaffigaarput sumiiffinni mikisuni politiit amerlanerunissaat. Politiit tarnip pissusaanik ilisimasalinnik politiit qullersaqarfianeersunik pisariaqartitsigunik aamma oqaluussaqarsinnaanerat sulissutigiuarparput. Aamma naammattoortarparput politiit sumiiffinnut allanut sulilerusullutik qinnuteqartut, tassa illoqarfinnut allanut qinnuteqartut qanigisaminnik naammattuisarneq naammatsiffigalugu. Tassami politiit suliaat imaannaaneq ajortut nalunngilagut, kisianni aamma politeeqarpoq sumiiffinni mikisuni sulinerminni ajornartorsiuteqanngitsunik. Aammali illuatungeqarpoq. Aamma ilaqarmata tamanna sakkortugisinnaasaraat. At der er mange medarbejdere, de trives faktisk fint med det her nære, men der er andre, der synes, det er svært. Og det skal vi som ledelse være opmærksom på. Bjørn, illit inuuninnut uteqqilaassaagut. Oqaatigereernikuuara inuunippit affaa sinnerlugu Kalaallit Nunaanni najugaqarnikuusutit. Politiini pisortaanerit piilaariartigu. Taava una asseq ilissavara. Una ilinnut qanoq isumaqarpa? Den her, der står Sofa. Sofa ilinnut qanoq isumaqarpa? Attortippunga eqqarsaatigaara paasissutissat tamakku sumi pigakkit. Angajoqqaakka 1976-imi angallatiseqqaarpiarput. Angallatitaaramillu atserpaat Serfaq. Aamma angallataat Serfamik ateqartuaannarnikuupput. Serfaq timmiaavoq sukkasoorujussuaq, aamma angajoqqaakka 1983-imi Danmarkimi angallatitaaramik Serfamik atserpaat. Uanga 1999-imi angallatitaaqqaarpiarama Serfamik atsersinnaanikuunngilara, angajoqqaama angallataat aamma Serfamik atilik Danmarkimiimmat. Taamaammat eqqarsarpunga immami uumasuusumik angallatera atsissallugu. Taamaammat Aarlummik atserpara. Taassuma kingorna aamma Niisa Nanorlu piginikuuakka. Ukiut qulit matuma siorna angajoqqaakka angallateqarsinnaajunnaareermata ataataga aperaara angallatigisimasaata atia tassalu Serfaq kingornussinnaaneriga. Ataataga nuannaangaarami attorterujussuarpoq. Taamaammat angallatip atia qisummik allaqqasoq Serfaq maanna pigaara. Så spurgte jeg min far, er det ok, hvis jeg overtager Serfaq-navnet til min båd? Og han fik jo nærmest tårer i øjnene, da jeg spurgte ham om det. Og jeg fik deres gamle sådan træudskårne navneskilte fik jeg overdraget, så jeg ligesom officielt kunne få navnet Serfaq til båden her i Nuuk. Bjørn, inuusuttunnguaq naapissinnaasuugukku, tassa illit nammineq inuusunnerusutit naapittuuguit, imminut qanoq oqarfigissagaluarpit? Hvis jeg, nu bliver det jo meget Apeqqutigisat uannut tunngarujussuarpoq. Inuusuttunnguusunga imminut naapeqqissinnaasuuguma imminut oqarfigissagaluarpunga suujaaqqatinnik atoqateqartarnerit pillugu isertorunnaarit ernumanallu. Anillaannarit ernumassutissaqanngilatit, tassami suiaaqatinnik atoqateqartartuunera pillugu ammarama ataatsimilluunniit ajortumik tiguneqanngilanga, ingerlaannaq akuerineqarpunga ilaquttannit, kammalaatinnit aammalumi suleqatinnit, tamanna ukiorpassuit matuma siorna imminut oqaatigerusussinnaasimassagaluarpara. Tassa siusinnerusukkullu suiaaqatinoortuunerit isertuukkunnaarsimassagaluarpat? Aap. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Altså, hvis jeg styrer den fuldstændig, Nammineq suna tamaat naalagaaffigisuugukku ullumikkut inuunittulli inoorusussinnaagaluarpunga. Apeqqusigassaanngitsumik suliffiga nuannaraara, ulluinnarni aamma inuunera assorsuaq nuannaraara. Tamanna allanngortikkusunngilara. Atorfigali kipisuitsumik atorfiginngilara, tassami atorfigisannut suli piukkunnarnersunga nalilersorneqartuartarpunga. Maanna atorfik una ukiuni 16-ini atorfigisara nukimmit nutaamit tiguneqarnissaa aamma eqqarsaatigisarpara. Uanga nammineerlunga atorfiga pillugu siunissami sumiissanersunga akisinnaanngilakkit, kisianni nassuerutigissavara suleqatikka nuannarisorujussuuakka. Aamma suliffiup ingerlarnga nuannaarutigisaqaara. Suleqatikkalu ullut tamarluinnaasa suliffimminnut tunniusimangaarlutik inuiaqatigiinnik sullissilluartut tulluusimaarutigaakka. Ima inuunera allanngortikkusunngilara, taamaakkaluartoq takujumaarparput uanga nammineerlunga qanoq aalajangerumaarnera. Jeg er ret stolt over, hvad mine kolleger laver i Grønland hver eneste dag. Så hvis jeg selv skal bestemme, så fortsætter det, som det gør nu. Og så må vi jo ellers se, om jeg kan blive tvunget til at skulle træffe andre beslutninger. Kalaallit Nunaanni najugaqaarnarusuppit? Ja, altså sige, 55-inik ukioqarpunga, soraarninngornissannut suli ungasippoq. Kisianni Kalaallit Nunaanni najugaqaannarusuppunga. Aappaqarpungali, aamma aappara sumi najugaqarusunnersoq taanna apeqqutaavoq. Soraarninngoruma imaassinnaasoq Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu najugaqartugut. Aningaasat soorunami uani apeqqutaassapput. Kisianni aningaasaqarneq uani puiulaariarutsigu takorloorsinnaavara soraarninngoruma Danmarkimi Nuummilu mikisumik illoqarutta. Taamaasilluta nunat taakku najugaqarfiginiassagatsigit. Takorloorsinnaavara utoqqaliguma Danmarkimi napparsimmaveqarfimmit pitsaanerusumik sullinneqarsinnaanissara. Tamanna aamma inuppassuarnit eqqarsaatigineqartartoq nalunngilara. Takorloorsinnaanngilara nunat taakku arlaat sumiluunniit attaveqarfigiunnaarukkit, tassami takorloorsinnaanngilara peqqitsillunga illuaqqiartarnivut imaluunniit aalisariartarnivut unitsinnissaai. Apeqqutaanngilaq Nuummi najugaqaruma imaluunniit Danmarkimi. Jeg har fuldstændig de samme overvejelser, som alle andre har, ikke? Men i den ideelle verden, så vil jeg nok egentlig gerne bo både i Grønland og Danmark. Jeg vil have det meget, meget underligt ved at sige, nu kapper vi båndene til Grønland, og så nu bor man i Danmark. Jeg bliver nødt til at have begge muligheder. Jeg har svært ved at forestille mig, at hvis jeg, altså i hvert fald så længe jeg er nogenlunde sund og rask, så har jeg svært ved at forestille mig ikke at sætte mig ud i min båd og sejle ud og fiske fjeldørreder. Jeg har svært ved at forestille mig, at jeg ikke skal have hytten inde i fjorden at være i, så længe jeg er sund og rask. Ligegyldigt om jeg bor i Nuuk, eller om jeg bor i et eller andet mærkeligt sted i Danmark. Una tusaagaangakku "I Danmark er jeg født", tassa Danmarkimi inunngorpunga. Suut misigissutsit pigisarpigit? Kalaallit inuiattut erinarsuuterput tusaagaangakkutut misigisarpunga. Tassa uanga qangarpalaalaarlunga nunagisannik pingaartitsisuuvunga. Taamaammat una erinarsuut tusaagaangakku attortittarpunga. Aamma erinarsuut taanna nuanneqigami. Kunngeqarfik ataqqisuuara ima nunat pingasut immikkoortinneq ajorpakka. Så bliver jeg en lidt gammeldags rørt dansker. Jeg synes, det er en meget, meget smuk sang. Det er ikke sådan, at jeg går og tænker på den sang sådan hele tiden, men der er ingen tvivl om, at jeg bliver glad for kongeriget, når jeg hører den sang. Det er ikke sådan, at jeg, for mig, jeg skelner ikke de forskellige lande i rigsfællesskabet på den måde, men der er ingen tvivl om, at jeg bliver sådan lidt rørt, når jeg hører en sang som den. Ja. Bjørn, qujanaq takkussinnaagavit. Ajunnginnerpaamillu kissaappakkit. Isiginnaartunullu tamanut qujavugut, unnussiorluarisi. God aften.